كرزغ ثريب تفكي ضيدو تشذا مثال أكلك ذا وتشريب. إذا حبيتوا تتعرفوا أكثر على فرحات إمازيغن إيمولا، ما عليكم غير تكملوا معنا بقية برنامج صباحيات. وتشريب تقرق لو نعم، اللي حبيتوا تعرفوا اكثر على سي فرحات راه موجود معايا الان في الاستوديو. واش رايك في هذا الشريط اللي عملناه لك؟ لاباس، ça me rappelle un peu ma jeunesse. نبدا نشنو ديك سكواسن 70 اطاس قشقاري شحال اطاس بوغرني قلنا نزفنا ابعدا اين عندنا سوسلايف تمازيغ في لقد سيد نسالي تسناف ذي الحكم إلا يعصر أطاس نبغى غادا نرضى سواوال خاطر أين نظن نكون ماشي زويد يستزلني زمن. C'était dans les années 70. اللي كانت البداية نتاعك. Que nous avons formé le groupe Imazighen Imoula. C'était à l'occasion du festival national de la chanson algérienne qui s'est tenu en octobre 73. Et rien que pour le nom, Imazighen Imoula, il y avait toute une histoire. Quand je me suis inscrit au concours du festival, j'avais juste mis le nom Imazighen. Et puis les organisateurs ont vu qu'il y avait plusieurs groupes de par le pays qui ont le même nom. Il y a des groupes واسمهم النجمة نتاع بليدة نتاع قسنطينة نتاع وهران, donc le même nom se retrouvait. Alors ils se sont mis à organiser la chose en donnant la localité pour chaque groupe. Et j'avais donné mon adresse personnelle qui est de la commune d'Illoula, au Malou. Et celui qui a fait la frappe pour le nom, il s'est trompé. Au lieu de faire Illoula, il a mis Imoula. Imoula. Et par la suite, il m'avait demandé s'il y avait correction nécessaire. J'avais refusé parce que le groupe n'était pas composé que de Farhat pour qu'il soit limité à Illoula. Imoula, c'est un terme berbère qui est le pluriel d'Amalou, qui est le versant ombragé d'une montagne, généralement le versant nord. وهكذا اصبح الاسم تاع الفريق تاعك، المجموعة تاعكم، الفرقة تاعكم إمازيغن إيمولا. ومن بعد انفردت، يعني انت وليت دائما قعدت مع ال groupe تاعك ولا وليت تغني وحدك من بعد؟ Avec, tant qu'on était étudiant, il faut rappeler que dans les années 70, j'étais étudiant. طالب، نعم. Et tous les éléments qui composaient le groupe, particulièrement, étaient des étudiants. Petit à petit, chacun qui termine ses études s'en va et nécessairement je suis resté tout seul. قيمة وحدي خاطر كرا وين يفوكن القراية يتطفى فريدي سوا كان هذه خدم والطاقة ديك سن الطباف الساكين كيف la plupart d'entre eux sont des médecins. Voilà. Et quand la répression a commencé à tomber, c'est-à-dire quand j'ai commencé à être arrêté pour la chanson et pour mes opinions, pour l'amazighité, pour l'algérianité, pour les droits de l'homme et la liberté en général, c'était en 1976, après la charte nationale. Donc à partir de là, il valait mieux ne pas impliquer d'autres personnes, ne pas exposer trop de personnes, il faut assumer la chose individuellement, même si j'ai gardé le nom Imazighen Imoula. Il y a eu des gens qui m'ont accompagné par la suite, comme Mohamed Ali Kazar, comme Abdelrahman, Si Ahmed. Mais disons que c'était changeant petit à petit. وقتاش بالضبط يعني بديت تحس باللي حبيت تغني؟ هل حبيت تغني الأغنية يعني كفنان فقط بصفة عامة ولا كان عندك هدف من الأول؟ كنت تعزف على la guitare. C'est venu très, très, à mon insu, quoi, de façon soudaine. Il y avait l'émission de Sherif Khaddam à la chaîne Kabyle, à la radio Kabyle, qui était Chanteur de demain, Yerna Nouzka. Et ce sont les jeunes qui ont commencé à chanter qui m'ont donné envie de chanter. Donc à l'époque, il y avait Athmani, il y avait Slimani, il y avait Aït Menguellet, il y avait لاخر. Il y en avait plusieurs et ce sont eux qui m'ont donné le goût d'aller chanter. يعني هل يكفي باللي حبيت تغني؟ هل هذا كافي باش توصل باش تولي مغني؟ يعني ما كانش شروط واحده اخرى لازم توفر، مثلا الصوت، la voix، الصوت، الكلمات، تلحين؟ هل كونت نفسك في هذا المجال هذا؟ لا، ما فيهش تكوين. Il ne peut pas y avoir de formation dans un monde où tout le monde s'est formé de façon autodidacte. La chanson algérienne n'est pas une chanson d'école au sens conservatoire du terme. C'est une chanson d'instinct, c'est une chanson de culture. Et il y a ce qu'on appelle le don également. Peut-être que nous sommes infatués quelque part de ce don et nous avons commencé à le faire. Quant à la voix, je peux vous dire qu'il n'y a eu aucun enseignement. Chacun essayait de chanter à sa propre façon. Si la voix était complètement mauvaise, peut-être qu'on aurait mis ça de côté plus tard. وراك مقتنع يعني لحد الان راك مقتنع بالاغاني اللي قدمتهم؟ يعني convaincu يعني حتى لليوم الاغاني؟ Peut-être la façon de chanter, il y a une évolution. Plus on chante, plus on maîtrise sa technique, on maîtrise son chant. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. Mais le problème n'est pas tout à fait là. سوغاش خدمة أكن ملنت خدمة سكريلان الروح ساق سكريلان ديك دي تساو إما خدمة فاوش كثر أدوزن غمسلاي هي الأول تكغس الميزانينس الموسيقى زوين يحمل سيزيك شريف خدام اما كان ذا فريديس يدبوي ومن بعد غاس ما داك حمل غطاس سويغ دي ثلا نطال رباح سويغ دي ثلا كمال حمادي نسليمان عازم نحنيفه نشريفه بكلي حياتن كرا بويد يدي بوين يشنانا كرا وغالن ذلساس يفي فنيق ولا نكيني وتنتظروت. Je suis quelqu'un qui écrit des choses dont il est convaincu, au moins. Et quand je compose quelque chose, j'essaie de donner la plus grande attention à chaque mot. Et sur le plan musical, donc je suis quelqu'un qui a aimé Sherif Khaddam dès son tendre âge. Et quand j'ai commencé à chanter, j'ai essayé de l'imiter, de suivre un peu sa voix. Mais il n'y a pas d'école, mais le fait d'être un peu imitateur de quelqu'un, ou d'essayer de l'égaler ou de suivre un peu sa voix, ça crée une école et on en devient un disciple. C'est comme ça que ça existe de par le monde. Mais j'ai bu aussi aux fontaines de Taleb Rabah, de Kamal Hamadi, de Sherif Khaddam, de Akli Hiaten ou de Slimane Azem. Mais il n'y a pas que cela. Je suis quelqu'un qui a écouté un peu toutes les musiques du monde. هذه بعد نرجعوا لها لو تسمح. فقط نقول باللي من بين المغنيين اللي تحبهم كاين والمؤلفين خاصة كاين أحمد صابر اللي طلبنا أن نفوتوا لك أغنية من أغانيه، وحنا اخترنا لك هذه الأغنية راح نفوتوها في الصباحيات ليك والناس اللي تحبهم. أحمد صابر est un chanteur que je n'ai pas connu personnellement. J'étais jeune quand il chantait et je ne connaissais pas les circonstances de sa mort parce qu'il était mort dans les années 60. Mais c'est quelqu'un qui avait énormément de courage pour son époque. Il chantait la chanson politique. Déjà, le problème du rapport de la culture au pouvoir se posait avec Ahmed Sabar, de l'artiste par rapport au pouvoir. C'est un contestataire. De l'autre côté, on peut faire la comparaison avec Slimane Azem, qui lui aussi est quelqu'un qui a initié sur le plan textuel. La chanson de contestation, la chanson politique. Donc, ce sont des gens chez qui également j'ai pris quelque chose. Et je dédie cette chanson d'Ahmed Sabah. تاع الاغاني, les genres musicaux? Non, d'abord, au niveau des genres de chansons thématiquement, c'est-à-dire, انت ثغاش حمله ما تسيد نتيري نعطي نوزبوز نعطي نشرح زمر هذا دينير بلي ثلاثين حمله كثر نتايا حمله فنتاك ذا شو اين خدمه كاينين كثر هذا فكر القدر كثر بين يظن. J'aime tous les genres de chansons, que ce soit la chanson d'amour, la chanson de distraction, la chanson fond musical si vous voulez, ou même de la musique classique. Mais la chanson que je fais, c'est une chanson à texte, c'est une chanson dite engagée, même si je conteste un peu la terminologie. يعني وعلاش ما تتفقش مع كي نقول لك الاغنيه الملتزمه engagée? Tout simplement, ça tient au terme engagé lui-même. Engagé par rapport à quoi? Chanter une chanson d'amour, c'est un engagement par rapport à un thème aussi. Donc, c'est dans ce sens-là. Et puis, le fait de dire chanson engagée, c'est comme si on faisait une concurrence entre les différents genres qui existent dans la chanson, ce qui ne devrait pas l'être. Je crois que, comme disait Kateb Yacine, la chanson, la culture, c'est la vie, et la chanson fait partie de la culture, et donc elle englobe tous les genres. Ceci dit, j'ai écouté de la musique du monde entier. J'ai apprécié la musique hindoue, j'ai apprécié la musique orientale, et j'ai même vibré à quelques chansons d'Abdel Halim, comme j'ai énormément aimé la chanson occidentale. Et ce que nous avons de commun avec Cherif Khaddam, ou peut-être ce qu'il y a de similaire avec lui, c'est que pour la première fois, lui, il a essayé de sortir ou de modeler un peu l'âme berbère avec des apports qui soient d'Orient ou qui soient d'Occident. C'est quelqu'un qui a essayé donc de prendre un peu des mélodies d'Orient et un peu de l'harmonie de l'Occident, et ça a donné les bases nécessaires pour lancer une chanson moderne. Voilà, vraiment genre. الأغنية القبائلية بصفة عامة حتى نشوفوا حتى في التلحين تاعها فيها المقامات العربية وفيها حتى في les instruments يعني الآلات نفس الآلات تقريبا حتى لما تسمع أغنية قبائلية ما تفرقش غير في اللهجة في اللغة. La langue تختلف لكن نشوف حتى في التوزيع الموسيقي نتكلم على الاغنيه الجزائريه طبعا. الاغنيه الجزائريه elle a un même fond. C'est le même fond culturel, que ce soit la chanson auressienne ou oranaise ou constantinoise ou annabi ou sahraoui, c'est toujours le même fond, c'est le fond amazigh. Maintenant, qu'il y ait des rapports par rapport à la musique orientale, il y en a certes, mais aussi avec la rive occidentale, la rive nord de la Méditerranée. Nous sommes des Méditerranéens et nous avons une musique qui se ressemble de l'Espagne jusqu'en Palestine et en retour jusqu'à nous. الإسعافات الأولية الاخ صحراوي نظن اليوم راح يخصص الموضوع تاعو على الادويه يعني الخطر تاع الادويه وهذه تتوجه ثاني للاطفال تاعك اللي راهم في الدار لازم تقول لهم يتبعوا معنا هذه الفقره باش يتفادوا المشاكل تاع الدواء ما نحطوش الدواء à la portée يعني تاع les enfants. لا الاطفال دائما حتى الكبار يغلطوا ساعات يشربوا الدواء ولا هل وقع لك انت يا حادث هكذا مع الولاد تاعك؟ حتى انايا des fois indiscipliné يعني ما نتبعش كل ما يقول الطبيب وفي الدار دويات تاوعي راهم في الصندوق عالي شويه على الصغار على الدراري و et j'ai des enfants qui prennent des médicaments. J'ai une fille qui a été renversée par une voiture à l'âge de 6 ans, il en a 18 aujourd'hui, et elle est épileptique à vie, elle doit prendre ses médicaments constamment. J'ai une autre fille qui a eu un accident et elle s'est coupé le tendon d'Achille. Et au moment de suturer la chose au niveau de l'hôpital, ils ne se sont pas rendus compte, ils ont suturé juste la peau, ce qui fait qu'au bout de 3 semaines, la plaie s'est cicatrisée, mais la fille ne marchait toujours pas. Il a fallu la passer au bloc opératoire par la suite. Mais en matière de consommation de médicaments, Mes enfants n'aiment pas trop les médicaments. Ils préfèrent développer، يحبوا يشفوا بنفسهم يعني. اكيد اللي الدواء عنده المنفعة تاعو كي نشربوه كما لازم الحال. الطبيب هو اللي عنده معلومات اكثر منا، alors كي ينصحنا لازم نتبعوه. وكثير من الناس ما يتبعوش النصائح تاع الطبيب، يعني يقولوا نشرب ثلاثة أقراص، 3 comprimés مثلا في النهار، يشرب يا أكثر يا أقل، ما يشربش كما لازم الحال، ومن بعد يقول لك ما بريتش، الطبيب عطاني دواء ما بريتش. ولا كاينين الاخرين يبداو يشربوا دواء ومن بعد يومين ولا 3 ايام يحبس تما، alors qu'il fallait continuer، surtout en matière d'antibiotiques. كنت حنقولها هذه، خاصة تاع المضادات الحيويه، les antibiotiques، ما لازمش يتحبسوا والو، والانسان يحس روحه برا ما لازمش يحبس les antibiotiques تاعو. ان شاء الله ربي يعافيكم ويعافينا كامل من الامراض. سي فرحات، نفوتوا الفقرة اللي جايه، la rubrique هذه تتوجه لمدام هندي، السيدة فرحات اللي راهي في الدار. هذه الفقرة تاع الطبخ، تاع la cuisine. واش يعني سي فرحات كقبايلي عندك حاجة تحبها في les plats تاع؟ سكسو زيت وزمور. سكسو بالزيت قبايل، زيت قبايل، وما كاش ما احسن من زيت زيتون. وثاني اغروم اقوران. اغروم اقوران، oui. هذيك وسميد، ما كاش عندكم سميد في بلاد قبايل ولا ما كاش؟ الايام هادو يخص. يخص مال على كل على كل بلاد، وفي الجو كما هذا تقول يعني كي تكون صراع سياسي، شكون اللي ياخذ الكرسي ولا شكون يقعد على الكرسي قبل، والناس راهي تدير la chaîne باش تجيب خبزه، يبعثوا ذراري على 4 تاع الصباح ولا على 5 تاع الصباح باش يجيبوا خبزه. انا كيفاش نقولوا، je suis effaré، يعني مخوف بلي حاله كيما هذه. على كل، قبل الحصة دوك نوصيك باش تجيب لنا شوية زيت زيتون مع Ça c'est ma conviction، يعني je ne voudrais pas que j'influe sur les autres. مازال عندنا الوقت، عندنا الوقت، ما تخممش، نهضروا. وفي الجزائر الناس يهضروا عربيه، الناس يهضروا امازيغيه، لازم يكون الاحترام. donc j'assume mon algérianité à partir de mon amazighité، de mon islamité et de mon arabité. يعطيك الصحة. نروحوا برك، كان عندي واحد المطرب هنا، مطرب يغني بالعربية واسمه خليفي احمد، تعرفوه؟ نعرفه. شكون ما يعرفش الاستاذ خليفي احمد؟ وكان في الستينات غير هو اللي يجوز في التلفزيون. معليش، هاك اليوم جزت نتايا، كل واحد والدور تاعو. اه oui. اما لا، نفوتوا الان الاغنية نتاع السيد خليفة. عندنا ثقيله. شوية ثقيله، الفرحات شوية ثاني تجيني، باش انا نقدر نسمح لنفسي نقول لك فرحات tout court. je vous le permets moi. يعطيك الصحه، شكرا. تقدر توجه العائلة نتاعك، خاطر حنقدم لهم درك رسوم متحركه، des dessins animés، اذا تحب تهديها لبنتك هذيك الصغيرة اللي راهي تشوف. على بالي انا ما تفهمنيش، ما تفهمش بزاف العربيه. oui، اليوم قلت لهم ما يروحوش المدرسه، المدرسة تستناهم كل يوم، باباهم غير اليوم اللي يجوز في التلفازه، donc راهم يشوفوا سوالين وثموات تاعهم تنهنان سلام تمازيغ انيا اكور اغيلا سمضيان. ايه، اما ان شاء الله راهم يشوفوا فيك مالا. توالين. وعزاز كاع كامل راهي تشوف فيك، وعزاز كاع كامل راهي تشوف اليوم. سلامة. نحيوا اهل عزازكا كامل وكل الجزائريين في كل مكان. نقدموا الاطفال تاعنا. فرحات ايمازيغ نيمولا، كنقول لك العلاقة تاعك مع الارض، la terre. Oui, je suis né de la terre d'Algérie, j'aime l'Algérie. C'est ça que ça m'évoque en premier lieu, la terre. Sinon, la terre, c'est la mère nourricière de tous les humains. Elle nous donne de quoi manger. C'est en elle que coule l'eau. C'est sur elle qu'il y a l'air que nous respirons. C'est ça qui constitue son âme. Et nous sommes pétris de cette terre. Il y a maintenant, de par l'histoire de notre pays, il y a des roses, il y a des fleurs. كاين نوار اللي ما تموتش، qui ne meurt jamais، لا نجي نويت. Ils ont pour nom اسماوات تاعهم، اسماو نسن بودياف، اسماعيل صح، طاهر جاوت، بوسبسي، بالظهر، بالخنشير، كل الناس اللي ماتوا باش الجزائر. تبقى واقفه. كاين زهور واحد اخرين، الزهور ان شاء الله يبقاو دائما متفتحين في بلادنا. الزهور ثاني راح يقدمها لنا ناصر خودي. ناصر خودي هو اللي يشرف على الفقرة تاع la rubrique des plantes، الركن الاخضر. عندنا coin vert في الحصه، كل اسبوع نوريو للجمهور تاعنا كيفاش يعتنيوا بالنباتات باش تبقى. Voilà, c'est-à-dire qu'il y a, quand on commence, excusez-moi, quand on commence à faire une chanson, il y a une ligne de conduite, il y a un plan. Je ne vais pas parler, commencer à parler الخبز اللي يخص et terminer par l'aéroport d'Alger ولا, ça ne se conçoit pas. Il y a un plan qui est fait, tout dépend de ce qu'on veut mettre à l'intérieur. Et comme je suis de formation aussi de sciences politiques, j'ai été allé à l'Institut d'études politiques, donc c'est peut-être aussi un élément اللي أثر. اللي اثر وساعدك ثاني باش En même temps, أثر وساعدني, c'est vrai. Il m'a en même temps fortifié pour mieux exprimer les choses de façon poétique dans le domaine de la chanson. صح. Oui. عفوا، صح، سمح لي برك، سمح لي ندخل، ما عاونتنيش اليوم، راني تعبت بزاف اليوم. راح. اليوم وصفه الصباحية تتعبني، لكن اليوم زدت تعبت ال double كذا، الضعف نتاعها، على خاطر راني concentrée معاك، نحب نفهم واش تقول باش نبلغ الناس كامل ما يفهموش الامازيغيه. حبيت وانا تعبتني اليوم تاع الصح، تعبتني بزاف. الاغنية اللي بدينا بها هي اللي تقول في السبعينات اللي بدينا، جيت في اطار نتاع الجامعي، اطار جامعي، ومولد معمري الله يرحمه كان يقري de façon tout à fait marginale في الامازيغيه، وكنت نروح عنده ونقرا عنده وخدمنا même, nous avons travaillé ensemble pour le lexique moderne نتاع الامازيغيه. À l'époque, c'était des défis à relever. Nous étions marxistes parce que l'université algérienne était marxiste, mais aussi il y avait un fond de justice dans le marxisme. Il ne faut jamais l'oublier. Et s'il y a quelque chose qui a renforcé mes convictions d'être du côté du pauvre et du côté du faible, ça a été le marxisme et l'école algérienne. Mais aussi, on se disait qu'à l'époque, le socialisme, c'était le système qui a permis aux langues de s'exprimer et aux identités d'être respectées. On prenait pour exemple le monde soviétique, où il y a plusieurs identités et plusieurs langues officielles. Et c'est ainsi que nous avions aussi légitimé notre combat pour l'amazighité à travers le marxisme. Et ma chanson était l'expression de ce combat-là. À partir des années 80, et ce qu'on a appelé Tafsut Imaziɣen, ou le printemps berbère, ici à Alger à l'époque, on l'appelait les événements de Tizi Ouzou. Bon, après avoir tant dit de mauvais sur ces événements en 80 par la presse nationale, par حتى التلفزة في ذاك الوقت، الجزائريين ما غلطوش و nous avons continué parce que كل سمانه نسمعوا باللي واحد هاو حبسوه في سيدي عيش، هاو حبسوه في الجزائر، هاو حبسوه في les Aurès ولا في كاش منطقة من البلاد. جينا الفكرة باش نكملوا الصراع من اجل حقوق الانسان. Et c'est comme ça que nous avons créé la Ligue des droits de l'homme. À force d'être réprimés, nous avons naturellement cherché un bouclier pour nous protéger. Et c'est ainsi qu'est naquit la Ligue algérienne des l'idée et la Ligue algérienne des droits de l'homme. Voilà comment nous avons. الأغنية ومن بين الأغاني. الأغنية. مازال الوقت سي فرحات. الأغنية لعبت دور في توعية الشعب. في السبعينات الناس يخافوا من la sécurité militaire، الناس يخافوا من الحكومة، في كل راس كاين gendarme ولا un agent de la répression. Il fallait ce jour-là avoir du courage. Et nous avons eu ce courage-là, et la chanson l'a dit. Non seulement elle l'a dit, mais à travers son texte, mais nous sommes allés sur le terrain. Nous avons affronté les situations, nous avons expliqué aux gens. Dans les années 70, on avait créé en même temps une troupe théâtrale qui avait joué Mohamed prend ta valise de Kateb Yacine en tamazight, ddem tavalizt-ik a Muḥ, et qui a eu le premier prix ex aequo au festival de Carthage, envoyé officiellement, mais on pensait qu'on allait la jouer en arabe, et ça a été joué en tamazight. Et avec cette troupe, je me suis déplacé à travers l'ensemble du pays, là où ils ont pu se produire, comme nos citoyens. Culturellement, nous n'avons pas la tradition du théâtre, nous n'avions pas la tradition du théâtre, particulièrement en Kabylie. Il fallait de la chanson pour agrémenter les choses et en même temps, nous faisions des débats. Voilà, et ce qui a fait notre force, c'est un texte clair et des positions assumées sur le terrain. صح، نرجع للاغاني اللي تحبهم تاني. كاين اغنيه تاع نواره طلبتها لنا وحنا نلبيو رغبتك، اغنيه قبليه ورغبه كل الجمهور تاع الاغنيه القبليه. لكن نواره c'est le symbole، رمز نتاع المراه الجزائريه. C'est la première fois, particulièrement dans la chanson kabyle, que la femme, à travers Nouara, est apparue comme étant l'artiste sans défaut et sans arrière-pensée particulièrement. On sait les idées rétrogrades qui accompagnent les femmes algériennes, surtout quand elles se mettent à faire de l'art. Et je salue leur courage à toutes celles qui ont osé défier les tabous et les complexes de leur époque. Ce sont nos mères, ce sont nos sœurs et c'est notre avenir. اذا نواره حتغني لنا نيغاك صباح الخير نكي حسبخ كان قما الاغنيه نتاعها مباشره من صباحيات.